Halo guys, balik lagi sama gua. Gua hari ini mau unboxing dan review sebuah tripod. Tripod apakah itu? Ini dia. Ini adalah tripod Wavefront WT3150. Nah, gua mau review apakah tripod ini itu oke dan worth it untuk kita beli. Hanya dengan 150 ribuan loh guys. Kalian bisa dapetin ini. Oke, langsung aja kita mulai. Oke guys, sekarang ini gua mau review tripodnya. Kita unboxing dulu guys. Oke, di sini kita dapat tasnya, dapat pouchnya. Kita buka ada apa aja dulu. Nah, ini dia guys tripodnya. Dalamnya ada tripodnya. Terus ada ini kartu garansi, oke. Terus ada apa lagi? Ini guys, kok ada satu lagi nih. Kita dapat ini buat ini. Oke guys, ini dia tripodnya guys. Kalian lihat. Oke guys, di sini ada hijau ini buat lihat kestabilannya guys. Kalau misalnya ini kan ada gelembungnya tuh guys sebenarnya. Nah, kalau misalnya gelembungnya nih, nah itu berarti katanya udah stabil guys. Nah, udah itu ini kalau diputar itu buat kencengin sama kendorin ininya buat ini. Turunnya guys. Oke. Terus ada lagi ini. Putaran ini tuh buat putarannya buat ini. Bisa dimiringin. Oke, udah. Nah, sekarang terus ada ini guys. Ini tuh buat di gini nih. Bisa digambarin buat ini. Oke guys. Ini buat kencenginnya. Terus ada lagi ini buat naikin. Yang ini buat kencangin kendorin ini doang. Oke. Terus di sini ada tombol ini. Itu buat warnanya. Buat pasang kameranya di sini. Jadi itu di sini ini putarannya. Nanti kita kalau udah pasang kamera, taruh kamera di sini, terus diputar di sini guys. Oke, udah. Nah, kalau udah pasang lagi di sini. Nah. Oke, sekarang terus ini ya kayak gini, tripod biasa, kayak tripod pada umumnya. Terus di sini ada ini yang bisa panjang, buat panjangin. Ini segini aja. Kita lihat sekarang seberapa panjang, seberapa tinggi tripod ini. Oke guys. Oke guys, sekarang kita mau lihat ini kalau maksimal panjang itu, ini kan atasnya bisa panjang lagi. Oke, ini udah max. Jadi panjang itu segini saya. Ini panjang maxnya tadi 1285 mm. Oke. Terus kalau misalnya ini nggak diinin, kita coba ini. Nah, gini guys, lumayan kan? Thank you guys sudah nonton video ini. Gimana menurut kalian? Apakah tripod tadi worth it dan oke untuk dibeli? Terus ke komen ya guys. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Dadah.